بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Цигахь къамел дина ваьлча, Чонти элира цо, нахана адамаш ду а моьттуш, вай санна сибаташ долуш, устаз дехьара, ненехьара, церан цӀийнах хьадаьлла адам хьажа устаз дӀаэца бу хьуна уьш, дуьненна а, къематдийнна а, аьлла, элира шена. Цигара юха Ӏамаран буьйсехь юха кхечира ша, тохара санна шена гӀо ма яла, коьртера куй эца, кӀелхьант хӀотто жималла дан воьлча, Ӏамар тохара санна ца Ӏе хӀора ахь ша, элира ша Чонтас. Чонти аьлла, мохь тоьхна, дегӀа тӀехь мел болчо илоттийра цо мохь тоьхна. Ша дийна волуш, илош кхиа ахь аранахь, дуьненна а, къематдийнна а волуш дӀадийна. Элира цо. ТӀаккха вай цхьа дош ду хьа а лаьцна лелош. Тхо цӀена аьлла лаьтташ долу хӀума, и хадда аьлла лаьтташ ду хьаллакх. Кхучара хьа аьлла ду. Дехьарий, ненехьарий, вай ваханах цхьа хьаьрчина бойла хьуна. Ши ненашех шу тӀаьхьа аьлла, Ӏамаре элира, Ӏийса аьлла, цу одалах Чонтас ву, тхан дас ву. Иштта вай тохара хӀара дакъа дӀадолуш ара эцча, адам дукха ду, тешар а хилира. Иштта ламаз дарий, мах дарий, иштта варий, вуьшта варий, вай алам олу вай. ДӀо лаьтташ дерг вайна а ца гуш, вайна гучохь дерг дуьйцу вай. Цунах шу тӀаьхьа хӀума а дац. Цигахь ламаз ца хьахийна цара, марха а ца хьахийна, дегахь ненехьарий, шу кхин тӀаьхьа, и шен ненаш хьаэца ваьлла хьуна, элира цу шен долу олу. Цу Чонтас элира шен долу. Иштта цӀа хилла хӀара цӀа ара баха аса хьахийна. Дала декъала и хьасийна гӀойла. Цу Махьмад волу везан берриг а цунна а хӀокхунна тӀе а бахана. И гича, цунах даккхий а деш, хуьлура тхо бакъдерг ала деза. Иштта дӀаваьлла аьлча, да ваьлча, ваша ваьлча, санна хала хилла. Дера кхина реза ца хилла. Нах хиллехь устаз дош къамел лелаш ду, лелаш долуш ду. ХӀинца ас бохург дийр ду, хӀо цхьаберш ламаз дан. Мукъаман цаьрца коьрта бахьана ламаз. Аллаху акбар.